Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah tabarak wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alhamdulillah, mari kita mengucapkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang dengan limpahan rahmat, taufik dan hidayahnya pada kesempatan kali ini kita bisa berkumpul di Masjid Baitut Taharah dengan niatan yang sama, yaitu mengagungkan, membesarkan akan bulan di mana di bulan ini lahirnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang sama-sama kita muliakan, kita hormati dan kita cintai para habaib, para syaraif, para guru-guru agama, para tokoh masyarakat yang ampun maaf ulun tidak bisa menyebutkan nama pian satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat dan ta'zim ulun kepada pian-pian barataan. Mari kita senantiasa mendoakan mudahan para habaib kita, para syaraif kita, para zuriat-zuriat Rasulullah dimanapun berada, para guru-guru kita semoga selalu diberikan kesehatan, keafiatan, keberkahan dalam umur, dan mudah-mudahan kita yang mendoakan mendapatkan hal yang begitu juga. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada panitia pelaksana Hari Besar Islam yang sudah mengundang ulun, dan juga terima kasih kepada saudara MC yang sudah memberikan waktunya kepada ulun untuk mengisi tausiah pada acara peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam di pagi hari ini. Salawat dan salam tidak lupa pula kita haturkan kepada junjungan kita baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga sayyidin, sahabat, kerabat, tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Alhamdulillah, selalu kita mengucapkan syukur kepada Allah atas nikmat yang banyak Allah berikan kepada kita berataan. Di antara nikmat itu adalah nikmatnya sehat dan waktu yang lapang, yang alhamdulillah yang dua nikmat ini telah Rasul sallallahu alaihi wasallam terangkan atau jelaskan, serta beliau peringatkan lawan kita bahwa nikmatani maghbunun fihima katsirum minan nas, as-sihah wal faragh. Ada dua nikmat yang banyak tertipu manusia dengan dua nikmat itu. Yang pertama nikmat sehat, yang kedua nikmat waktu lapang. Kada sedikit orang yang tidak pandai menggunakan kesehatannya, tidak pandai menggunakan waktu yang lapang, sehingga terlewat dengan sia-sia. Jaka bahasa Banjar tuh jadi duit kada, jadi pahala kada. Apa digawi lingkur-lingkur. Jaga bahasa bubuhan kanakan wayah ini Pak Ai, kaum rebahan ya, barabah HP di utak atik. Jaka bejualan di HP itu jadi duit nih kada. Buka Instagram ngapanang dirihati, jaka ceramah guru bagus, nang binian bejoget ya, ketujuh benar. Tulak dulak di Instagram, ke TikTok, habis kada kakaruan waktu ya. Duit habis nungkar kota nih ya kah. Pak dosa dapat melihat nang membuka aurat tuh dengan bernafsunya ya. Jadi alhamdulillah ketika Allah memberikan kepada kita
kesehatan kemudian mampu kita kawa, kita bisa kita mengisinya dengan kebaikan yang alhamdulillah pada saat ini kita laksanakan, mengisi nikmat sehat dan waktu kosong, waktu lapang untuk bersama-sama berhadir dalam peringatan maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara tujuan peringatan maulid ini bahwa kita mengenalkan, mengingatkan kepada generasi-generasi kita siapa Rasulullah. Nabi kita siapa namanya? Nabi Muhammad. Dilahirkan di mana? Mekah ke Madinah kah? Di Mekah. Abah Sidin siapa namanya? Abdullah. Mama Sidin? Nah, alhamdulillah, ya kah barakat ke-74 saruan ilmu didapat, baras kadaharan di rumah. Himung kita, himung kenapa guru? Tak kurang baras gue keluar bulan maulid ini. Bah pagi nada, kena siang ada pulang saruan, malam ia pulang kena. Itu keberkahan namanya. Wajar. Dan itu kada salah, ya kah? Mengutip daripada Al-Imam Al-Hafiz Syamsuddin bin Nasiruddin Ad-Dimsyiki rahimahullah ta'ala, beliau di dalam kitabnya Mauridus Shadi fi Mauridil Hadi, sesungguhnya ada riwayat yang sahih tentang menceritakan bagaimana keadaan salah seorang dari paman Nabi tapi kada beriman. Paman Nabi siapa? Nang kada beriman. Nah, bentar. Nang beriman siapa paman Nabi? Hah? Siapa lagi yang beriman? Sayyiduna nang jagau, nang jagau. Siapa nang jagau? Sayyidina Ali sepupu. Sayyiduna Hamzah yang syahid di perang apa? Uhud. Nah, bujur. Kada dawadai bang, jaga dawadai julung hadiahnya tadi. Abu Lahab ini paman tetapi kada beriman. Nah ini artinya tuh luar biasa taufik hidayah dari Allah yang Allah berikan kepada hambanya nang dikehendakinya. Kita waktu lahir mahandakilah sebagai orang beriman, kada. Kita pasrah. Tapi Allah Ta'ala sayang lawan kita, dijadikannya kita orang nang beriman. Ini Abu Lahab paman, kurang apa lagi? Parak kalau paman memarina. Tapi ketika Allah menegah taufik hidayah untuk Islam, kada kawan melihat lawan Rasulullah tiap hari, malah muar. Jadi datang riwayat di dalam bait syair itu, idza kana hadza kafiran ja'a dhammuhu bisabbat yadahu fil jahim mukhallada, ata annahu fi yaumil itsnain daiman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada, bama zannu bil abdi alladhi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Bagaimana pendapat engkau, secara ringkas kita artikan bait syair ini, terhadap musuh Allah? Kada beriman lawan Nabi, musuh Allah naranya, yang tertulis celaannya di dalam Al-Quran. Pian tahu Abu Jahal lah. Tahu Abu Jahal lah? Siapa? Siapa?
Abu Jahal itu termasuk tokoh kafir Quraisy nomor 1. Tapi di dalam Al-Quran tidak ada namanya dicela secara langsung oleh Allah Ta'ala. Kadeda si Abu Lahab ya, bahkan dijadikan nama surah ulang Al-Lahab. Apalah surah Al-Lahab lah, apa baca Bang? Hah? Baca apa awalnya barang tabat siada. Pintar, alhamdulillah. Ganal pangnya dapat sawat kada dapat, berarti gurunya ditakuni itu. Tertulis di Al-Quran celaan, hinaan Allah Ta'ala kepada Abu Lahab. Tabat siada abil lahabiu wa tab. Asalnya Rasulullah ketika mengumpulkan akan orang-orang penduduk Mekah, sampai Abu Lahab hadir juga. Lalu jar Rasulullah, penduduk Mekah, bagaimana seandainya aku menghabarkan bahwa akan ada orang atau kelompok orang yang akan menyerang kota Mekah ini, apakah bubuhan pian percaya? Jar Rasulullah. Jadi jar bubuhan kafir Quraisy, kalau itu yang menyampaikan tuh engkau wahai Muhammad, kami percaya aja sidin. Jabuan Quraisy. Kenapa? Rasulullah itu bergelar Al-Amin, orang nang kada suah berdusta seumur hidup. Percaya kami jabuannya, umur amun ujarikam ada anak menyerang kami, percaya kami. Nah jadi Rasulullah, aku adalah Rasul utusan Allah, menyampaikan risalah Allah, percayalah buhan pian. Nah lalu bimbang ada nang ragu-ragu, lah Muhammad ini seumuran kada suah berdusta, kada mungkin nyama ada pulang bah takana nang apa nih Muhammad, macam-macam, sampai Abu Lahab sangit saat itu. Lalu menunjuk ke Nabi, celaka engkau wahai Muhammad, karena ini hajakah ikam mengumpulkan kami. Menunjuk kamu Nabi, telunjuk kasar benar. Kalau kita tuh ditunjuk orang muha, disumpahi orang pulang bah nang kada penyangitan kan bisa emosi, apalagi nang sudah terdahulu pemanasan ya kalau. Nah, tapi Rasulullah kada melawan, kada melawani pandir Abu Lahab. Allah Ta'ala nang jaka bahasa kita makhluk nih mengambilkan hati ya, turun surah Al-Lahab, tabat siada abil lahabi wa tab, nyawa nang celaka. Mulai bahasa kita kasarnya tuh sange apa Allah Ta'ala melawan akan kekasihnya. Jadi jar Syekh Syamsuddin Nasaruddin ini ujar sidin, Abu Lahab nang nakal tuh aja tuh, nang di Al-Quran celaannya aja tuh. Sabit riwayat bahwa setiap hari Senayan mendapatkan keringanan hukum. Nah jaka bahasa wahin itu dispensasi, kada disiksa hari Senayan. Bahkan menurut riwayat keluar dari jarinya itu banyu putih nang kawainya minum. Kenapa mendapatkan keringanan siksa tadi? Lisururi bi Ahmada, inya gembira waktu Rasulullah lahir, gembira. Nah gembiranya nih bukan karena tahu ini cager jadi nabi, kada. Gembiranya semata-mata ding sanak almarhum, kan abah nabi itu beding sanak lawan Abu Lahab ini. Meninggal abah nabi waktu Rasulullah masih dalam kandungan umur 2 bulan, yatim Rasulullah. Jadi jar Abu Lahab ketika mendapatkan kabar gembira dari budaknya Suwaibatul Aslamiyah, wahai bos, itu nah kamanakan pian lahir dan inya
berjenis kelamin laki-laki. Nah ini saat itulah tradisi jahiliyah, apabila beisian anak lahir laki-laki, wah itu kebahagiaan, kebanggaan tersendiri bagi kaumnya ini, bagi sukunya ini. Kenapa? Sebab di zaman itu bahahartan, bebanyakan beisi bebuhan lakian supaya apa? Amun bakalahi nyaman bakiawan. Adatnya memang kayak itu. Jadi gembiranya Abu Lahab ini bukan karena Rasulullah ini jadi nabi, kada, semata-mata beisian kamanakan lalakian, itu aja gembiranya. Tapi ada bentuk gembiranya tadi apa? Dimerdekakannya budak nang Mahabarakan tadi, Suwaibatul Aslamiyah, ikam kumerdekakan, datangi kamanakan ko tuh nah susui gini ya. Mungkin saat itu Suwaibatul Aslamiyah besi anak halus juga, lalu kau menyusui. Nah gembirainya Abu Lahab kelahiran Nabi, kemudian bentuk gembiranya ada memerdekakan Suwaibatul Aslamiyah untuk menyusui Nabi. Nah jadi ujar Syekh Samsuddin ini, fama zannu bil abdi alladzi tula umrihi bi Ahmad masrura wa mata muwahhida. Bagaimana balasan Allah Ta'ala terhadap umat Rasulullah yang beriman? Tadi kafir, Abu Lahab itu kafir, ini beriman. Abu Lahab gembira kelahiran Rasulullah, semata-mata gembira beisian kamanakan lakian. Ada orang beriman kita nih gembira menyambut hari atau bulan kelahiran Rasulullah. Bagaimana kaina balasan Allah Ta'ala lawan kita? Sekelas orang nang jahat aja, nang celaka, diberikan keistimewaan, diringankan hukum hari Senayan karena gembira menyambut Rasulullah lahir, bukan gembira dengan Rasulullahnya, gembira beisian kamanakan lakian. Kada beriman pulang, kaitu balasan Allah Ta'ala. Bagaimana kita yang saat ini dan tahun-tahun yang telah lewat serta tahun-tahun yang akan datang, kita berniat senantiasa melaksanakan, menghadiri akan peringatan maulidnya Nabi. Bagaimana balasan Allah Ta'ala? Jadi sungguh sangat besar, sangat benar apa yang disampaikan diantaranya oleh Al-Imam Zunaid Al-Baghdadi. Ujar sidin, man hadara maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa azzama qadrahu faqad faza bil iman. Siapa aja yang menghadiri, duduk, umpat, mengikuti acara peringatan maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan inya membesarkan angkat pangkat Rasulullah, maka orang itu sungguh beruntung dengan keimanan yang akan inya bawa sampai ke mati. Mudah-mudahan kita dapat fadilah amal nih, nah barakat hadir di tempat ini, di masjid ini. Tujuan kita semata-mata membesarkan akan Rasulullah, mengatakan bagaimana jaka bahasanya nih, jaka kadada lahir Rasulullah, wallahu alam jadi napa kita ini. Bukan hanya orang beriman yang mendapatkan keberuntungan dengan lahirnya Rasulullah, seluruh alam semesta mendapatkan keberuntungan. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Seluruh alam wahai Muhammad, dengan kuutus ikam jadi nabi, dengan aku hadirkan engkau ke dunia ini, seluruh alam semesta menjadi beruntung karena ikam. Ayo, jadi sangat wajar orang nang mengadakan maulid Nabi mendapatkan pahala yang luar biasa. Jadi jangan pernah kita melawani akan golongan-golongan yang inya menyalahkan, bahkan mengatakan maaf apa mengadakan maulid Nabi membuang-buang duit. Jar, di mana kita membuang-buang duit adalah membuang duit. Bah itu pangjar menyembelih sapi
Kita menyembelih sapi itu sagan apa? Sagan dicancang dagingnya dibuang kah? Kada kalau sagan dimakan. Pak itu aja bah dekor-dekor nang kayak anak perkawinan aja lagi aja. Salah lah, kada salah. Nah ini pulang ada alasan atau dalil orang-orang bahari mengadakan maulid Nabi ini secara besar-besaran kemudian berhias-hias, tajamul bahasa Arabnya tuh berelok-elok, ada fadilahnya. Nah Al-Imam Ma'ruf Al-Qarhi ini seorang sufi dan wali Allah Ta'ala, dan kita yakini orang-orang soleh ini kada mau berdusta. Lain nang kayak kita orang awam banyak berdusta pandir daripada bujurnya. Kada kawan didustai, bini didustai. Tuh kita ajar sidin Syekh Ma'ruf Al-Qarhi, man hayya li ajli qiraati maulidir rasul ta'aman lah wa jama'a ikhwanan wa awqada sirajan wa labisa jadidan wa ta'attara wa tajammala ta'ziman li maulidihi hasyarahu Allah ta'ala yaumal qiyamah ma'al firqatil ula minan nabiyyina wa kana fi a'la illiyin. Man hayya li ajli qiraati maulidir rasul ta'aman, siapa yang menyiapkan makanan untuk peringatan maulid Nabi. Nah ini bebuhan panitia nih, panitia untung ganal panitia nih menyiapkan makanan nih kalau panitia leh. Insyaallah aja makanan tenang aja bian tumat lagi kada lawas kada. Wajah ma'a ikhwanan, dan inya mengumpul saudaranya seagama, mengundang kakawalan, mengundang masjid sekitar, langgar sekitar untuk hadir di perayaan maulid Nabi. Wa auqada sirajan, dan menyalakan akan lampu. Nah ini bahari bilanya lampu menyala tuh berhias bahasa kita ya, seperti saat ini nah, berdekor nah. Bagus kalau ada kembang. Nah ini berhias naranya. Wala bisa jadi dan inya memakai pakaian yang bagus, asal kata baru, mun kada kawan nang hanyar nang terbaik nang kita pakai. Nah jadi panitia dapat fadilah nih, nang hadir dapat juga. Wa ta'abbara wa tajammala, dan inya baharum-harum pulang. Ada bisi minyak harum lah, minyak harum ada bisi lah. Hah, lakian nih lah. Amun binian anak minyak harum di hadapan laki silahkan aja. Amun turun ke rumah, nah usahakan kadusahgin. Apakan lagi baunya itu apa mengeluar bener. Ya, baunya tuh keciuman bener. Nah itu jadi dosa lawan pian boy. Mun hendak baharum-harum tuh di hadapan laki pian aja kaina. Maaf guru ulun balu. Ngalih mulai. Ya kak, silahkan berwangi-wangi, jangan sampai keciuman laki-laki nang boleh nikah lawan pian. Lah ajnabi nih, laki-laki halat ada boleh, haram hukumnya boy, dosa ganal pian. Kenapa? Menimbulkan fitnah bagi orang lain, timbul kena syahwat orang bangkit gara-gara harum dari awak pian. Ini bagi laki-laki inilah memakai minyak harum, matajammala, dan berhias bagus-bagus lah kayak itu, rapi pakaian ya kah, baju batapas, kupiah batapas. Nah, ta'ziman li maulidihi, semata-mata membesarkan akan peringatan maulidnya Nabi. Apa fadilahnya? Panitia yang menyiapkan makanan mengundang akan jamaah dan berhias-hias, kemudian jamaah yang hadir memakai pakaian yang indah, berharum-harum pulang, semata-mata tujuannya apa? Sama panitia hendak supaya
membesarkan maulid Nabi, mengingatkan di bulan ini bulannya kelahiran Rasulullah, nang hadir pun sama kadada niat nang lain. Jangan sampai panitia yang ngatakan nalah kita mengadakan maulid Nabi semata-mata anu panas, pahamlah panas lah, tepanasi masjid sebelah aja ganal acara, ya kah, menyembelih hadangan. Misalnya nih, kita sapi kita sembelih, misal panas ngarannya tuh. Panitia sana mau undang penceramah dari Banjar, dari Kalsel, kita undang juga dari Kalsel. Supaya apa? Supaya kita nih anu masjid kita anu juga nih pamornya naik. Nah, bukan karena itu tujuan kita. Takziman di maulidihi, semata-mata membesarkan peringatan maulid Nabi, itu aja tujuan kita. Nang datang pun bukan tujuan yang lain-lain. Kenapa nyawa hadir ke masjid Baitut Taharah udah hendak kada turunnya aja bini kada bemasak tahu pang anu akikah sapi kita makan kam apa daging, jadi tujuan tuh hendak makan. Nah rugi kita, ruginya di mana? Dapat makan pahala kada dapat, rugi kalau jadi bemakanan kah kadakah tetap datang. Amun kau makanan pangguru wae jar. Tupian kada usah dikhawatirkan lagi, sudah adat kita di Kalimantan ini bila mau undang orang insya Allah 99% bemakanan. Nah dan juga pulanglah panitia-panitia nih atau nang sahibul hajat di rumah nih, amun cagaran tahutang hutang kadusah beganal-ganal maulah acara. Jangan sampai takakat duit kas wakaf masjid, ada boleh dipakai lah duit wakaf masjid. Wakaf tuh nih apalagi membangun apa masjid Pak pun membangun apa masjid, membangun apa nih? Oh di tingkat, alhamdulillah. Ayo nang sugih-sugih nah ya kasih nang duit lebihan, ayo antar ke panitia masjid Baitut Taharah ini hendak meningkat masjid kada muat jamaah tingkat ke atas, hendak tingkat ke bawah ngalih. Ya, jangan memakai duit wakaf masjid. Makanya itu kita berpintaan, misalnya nih kada danang donaturnya ada sebagian masjid yang berpintaan. Apa berpintaan di masyarakat nang kada tahu nih banyaknya duit masjid, duit kas beratus-ratus juta. Mau ditan pintaan korupsi sakuneh jana kada tahu dihukum, menuduh orang pulang. Kada boleh duit wakaf digunakan untuk peringatan maulid Nabi. Orang mewakaf pakan tu untuk maslahat masjid, pembangunan masjid. Wakaf lain orang bahadiah. Nah panitia Baitut Taharah aku bahadiah atau berimpak 1 miliar. Inyan mau ucapakan menyatakan infak atau bahadiah bebas panitia. Tapi bilanya berucap aku mewakapakan ya sudah pembangunan masjid, lampu ledeng masjid masuk aja tuh maslahat masjid. Untuk kegiatan nang ini di luar maslahat masjid naranya itu jangan diambil duit wakaf. Hati-hati juga kita, jangan tersalah begegawi itu. Itu pentingnya ilmu. Al ilmu qabla al amal. Silahkan hendak mengerjakan sesuatu tapi ilmunya ada berdahulu lah. Apalagi tahu hutang-hutang misalnya di rumah, misalnya nih hendak mengiyo penceramah nang di luar juga nih, lalu tahu hutang-hutang apa? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Mun nyawa kada sanggup, siapa sanggup aja ya Allah Ta'ala. Kada kau mengadakan maulid Nabi di rumah, niat kuat hadir di perayaan maulid Nabi sama aja sudah. Jangan memudaratakan diri. Nah pahamlah, itu urusan nang kebaikan tuh, apalagi urusan dunia aja. Karena misalnya ibu-ibu gengsi lawan kawan nang nungkar baju hanyar, ya kah, handak saruan
lalu betagih juga lawan laki, sedangkan keadaan keuangan kada memungkinkan, lalu tahu hutang-hutang maginya ai masalah nangka itu. Ini masalah kebaikan aja bilanya memudaratkan diri jangan dikarasi. Nah, jadi semata-mata kita mengagungkan memuliakan maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa fadilahnya? Hasyarahullahu ta'ala yaumal qiyamah ma'al firqatil ula minan nabiyyin. Orang itu akan Allah kumpulkan nanti di hari kiamat di dalam kelompok firqatil ula, kelompok yang pertama, kelompok yang terbaik bahasa kita. Siapa? Minan nabiyyin, dari bubuhan para nabi. Kita kada jadi nabi tapi tergolong tak kelompok tak buat di situ. Barakat apa? Kita memuji Rasulullah, mengagungkan, memuliakan akan bulan kelahirannya dengan mengadakan tadi jamuan-jamuan, nah, memperelok tempat acara, menghadiri peringatan Maulid Nabi nang tujuan semata-mata mentakzimkan Rasulullah. Wa kana fi ala iliyin, dan inya akan mendapatkan akan surga nang tinggi kaina. Ini fadilah amal. Artinya bila kita senantiasa hadir atau mengadakan peringatan Maulidnya Nabi, ada yang akan didapat fadilah amal, yaitu masuk surga nang surganya tingkatan tinggi. Mantap guru wae dalilnya nih. Ulun hendak berniat ya kah malam esok mengadakan maulid Nabi di rumah ulun. Ulun undang orang banyak. Imbah itu ulun kada bersembahyangan lagi. Padilahnya masuk surga, Bang. Tinggi pulang surganya. Lalu mengadakan maulid Nabi. Sembahyang kada lagi jar. Nah, nang ini tak untal jinet sako memaham. Fadilah amal itu kadang menggugurkan kewajiban yang Allah wajibkan lawan kita. Pahamlah. Mengadakan maulid Nabi sembahyang kada. Jaka bahasa kita gedigitan Rasulullah manang ini kada paham, lalu behimat mengadakan maulid unda sembahyang kada digawi. Nah, bahasanya kada kawa. Jadi fadilah amal itu tidak akan jaka bahasa itu berfungsi kalau kewajiban tidak dilaksanakan. Nah, kan diantara fadilah amal itu hadis musalsal bil musafahah, bersalaman. Kita bersalaman lawan guru kita bersalaman lawan guru sidin sampai terus ke atas silsilahnya nih sampai ke sahabat, sampai ke Rasulullah. Man safahani au man safahani, terus ila yaumil qiyamah dakhalal jannah. Siapa yang pernah bersalaman dengan aku, ujar Rasulullah, sahabat tuh, atau bersalaman dengan orang yang pernah bersalaman dengan aku, tabi'in tuh, sampai hari kiamat masuk surga. Ini imbah dapat hadis musalsal bil musafahah, kada bersembahyangan lagi juga. Napa? Dijamin surga sudah jar. Kada paham, kada kau dilapas kewajiban tadi lah. Jadi ngatakan jangan sampai pekerjaan nang fadilah amal ini kewajiban ditinggalkan. Nang lucu tuh misalnya acara malam, nah behimat kita melaksanakan penceramahnya kada malang-alang 3 ikung, 3 ikung penceramahnya. Maulid habis isya ya kah mengaji Quran, korinya gen berdua bergantian pulang. Setengah 12 hanya tuntung acara. Sibuk panitia beresakan sampai setengah 5 keuyuhan taguring panitia. Subuh kadada nang sembahyangnya. Hasillah maulid tadi 0 besar. Jangan tertipu. Nah ini kena dihantam bubuhan Wahabi, nanti buhan nyawa tuh behimat maulid sembahyang kada kan, jadi kan salah orang bilang kayak itu menghantam kitanya juga lengah kan kayak itu. Minta maaf kita mengadakan peringatan haul abah guru misalnya, atau siapa yang kita hauli nih jadi panitia kita,
Jangan sampai karena kita begagawian kewajiban ditinggalkan. Wah, dapatnya tuh syapat abah guru kena. Jadi juhur kada sumbahyang, asar kada sumbahyang, luput narannya. Padahal mengaras tuhnya. Undani pemodal cinta aja tahulah. Cukup. Hafal kada hadisnya. Pulang nih. Almar'u ma'aman ahab. Seseorang itu dikumpul beserta orang yang dicintainya. Biar ndak kada sumbahyang kan, tapi ndak cinta lawan abah guru apa nyawa? Ndak petugas. Nah, kada paham. Sudah salah mengaras pulang. Almar'u ma'aman ahab tuh perlu kita pahami. Ujar Imam Ghazali, ikam jangan sampai ditipu syaitan dan hawa nafsu. Ikam memaham hadis almar'u ma'aman ahab, seseorang dikumpul beserta orang yang dicintainya. Amun gawian ikam kada sama, kada harapan tak kumpul. Imam Ghazali, walaupun ikam bepadah cinta, cinta ikam tuh cinta palsu. Cinta ikam tuh cinta nang bertepuk sebelah tangan. Mengaku cinta lawan abah guru, gawian kada sama lawan abah guru, kada berbalas cinta kita nang mengaku cinta. Sidin kin sangit jaka bahasanya tuh nyawa behimat-himat jadi petugas sumbahyang kada apa nyawa bahasanya tuh. Begantian, jangan ditinggalkan kewajiban sumbahyang tuh. Jangan mengatasnamakan panitia haul atau apa sejenisnya lalu kewajiban ditinggalkan. Salah keliru kita lah. Ini nang kebaikan tuh apa kan lagi nang kada kakaruan, nang kada jelas. Misalnya nih ibu-ibu jaga datang bulan ku kurang lebih nih kada jadi apa pagar ayu kalau nang menjaga tamu sampai tuntung pengantenan bedandan tuh sebelum subuh, bedandan sudah jaka beudo sebelum bedandan ini kada hendak bersubuh make up lengkap sudah. Maka larang nang kawin kamanakan seorang pak iyanya make up. Bini siapakah itu misalnya lain bulan sini bang, entah karena bemamai hari ini ya kan. Subuh kada sembahyang, zuhur lewat waktu sampai asar kan. Lucunya kenapa jaka nang jadi pengantin ku kurang lebih tuh gin salah juga sembahyang kada digawi ya kan. Jadi pagar ayunya sampai kada sembahyang, jaka datang bulan kada papa ya kalau kan. Jadi jangan sampailah kita itu tertipu oleh syaitan nang inya membisikkan nyawa cukup cinta aja gin sudah lawan orang soleh biar nyawa kada sembahyang aman dia nyawa sidin bari syafaat kena. Kada berlaku syafaat sidin ketika kita meninggalkan kewajiban. Ndak kada tahu sidin nyawa napa nyawa sembahyang unda aja sembahyang. Orang nang kita hauli sidin sembahyang, jangankan sembahyang wajib, sembahyang sunat digawi sidin cangkal dalam keadaan sehat atau garing tetap digawi sidin. Oleh abah guru tuh kayak bagian waktu garing tetap tengah malam tuh bangun sembahyang tahajud mendoakan. Kadang orang nang mencintai sidin sidin doakan kebaikan. Nah ya Allah ampuni juga dosa-dosa orang nang memusuhi ulun. Ayo sangguplah kita berdoa nang kayak itu. Orang tuh memusuhi kita, zolim lawan kita, kita doakan kebaikan, sangguplah. Akhlak nang nyaman tuh ya Allah nang mana menzolim ulun, jangan tak esok malam ini juga ya Allah matikan. Nang nyaman kan kayak itu sesuai nafsu kita. Padahal nang menzolim ini napa ada tak ambil, kada tak ambil juga kada sing haja tapuruk sandal salah. Inya mak luar biasa ma'adun Allah Ta'ala. Ya Allah sandal ulun hilang ya Allah. Jar kawan anu karpil kah sandal kada pang sandal swallow aja pang ya. Pulang nih. Ibadah sunnah aja wali Allah Ta'ala nang kita haul itu cangkal menggawi. Bahkan ibadah wajib maginya ai. Kalau kita mengaku cinta meninggalkan ibadah wajib kada nyambung bahasanya tuh kada nyambung. Nah jadi harapan kita tuh
menghadiri maulid Nabi, mengadakan maulid Nabi semata-mata mentakzimkan akan pangkat Rasulullah yang luar biasa di sisi Allah. Itu harapan kita. Kemudian mengingat-ingatakan akan akhlaknya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedikit kisah lah, tapi kisah ini kada mengadadau. Lain kisahan, lain paloi lain. Di zaman Khalifah Harun ar-Rasyid diriwayatakan di zaman sidin itu ada seorang pemuda. Nah, kamu tabalujuran pemudanya nih apa ya bahasa kita? Gawian kada karuan tampuh. Kada karuan tampuh tahu ya kalau sembahyang balang cacakan, kada balang kambingan. Cacak tuh jarang bener tuh belangnya. Artinya nih sembahyang nih 2 kali aja setahun. 2 kali aja setahun. Idul Fitri dan Idul Adha itu aja sembahyangnya. Gawiannya ya kada mau tampung bahanu kena bila tak kana banyak duit menyabuinya. Bahasa wah ini nih, duit banyak. Tak kana kada berduit jinet aja nya. Yang penting asal mabuk dia. Nah. Tapi maksiatnya ini maksiat yang berhubungan dengan hak Allah Ta'ala, bukan dengan makhluk. Dosanya ini nah. Ini ngatakan kada memujurakan dosa, kada itu gawean salah. Cuma kan ada hikmahnya yang kita petik. Cuma inya ini ada gawean yang khusus apabila datang bulan Rabiul Awal, ampihnya nang mau ini aneh juga lah. Mendengar di masjid Babu Taharah kah kemuliaan bulan Maulid nih, lalu bila bulan Maulid kada mabuk, kada menyabuk, kada besaung ayam, ya kah, kada manbinian. Apa gawiannya? Membaca Maulid soronganan. Nah, mungkin ini tamatan awan bisa sekolah di pondok kah bari, jadi bisa bebacaan cuma wangal kelakuan wangal. Kayak itunya bilanya bulan Maulid beberapa tahun berlalu kayak itu. Seorang pemuda tadi nih hingga sampai ajalnya tiba. Nah, inya membaca Maulid ini pulang orang lain kada tahu di rumah soronganan. Sampai ajalnya tiba, lalu orang kampung seakan-akan kada meherani. Bah, mati juga sudah nang itu jar. Ada nang bersyukur malahan. Nyaman juga aja kada tapi ada nang mabuk lagi ya. Ya, lalu didengar oleh suara, wahai penduduk kampung, saksikanlah bahwa si Anu bin si Anu ini, didengar suara itu oleh orang kampung, wali min auliyaillah. Terkajutan orang, datang di mana jadi wali kekasih Allah. Lalu suara tadi menyebutkan bahwa inya setiap di bulan Rabiul Awal inya stop dari gawian nang kada baik tadi. Lalunya beristilah membaca Maulid Nabi, ya kah, salawat kepada Rasulullah di bulan Rabiul Awal itu sebulanan. Karena takzimnya lawan Rasulullah di akhir umur. Nah ini walaupun sepanjang hidup maksiat lah, tetapi ketika Allah Ta'ala menghendaki kebaikan lawan inya di akhir umur diberikan taubat. Ayo, siapa yang sanggup menahan? Cuma ini jangan dijadikan dalil. Mantap buruai, bah ulun asli lah umpat jo mabuk-mabukan. Ada dalil kalau pina akhir ayat kena ulun taubat. Jangan nangka itu pintarai. Kalau pina kada Allah berikan pintu taubat apa kabar? Haratan mengacak botol, nauzubillah min jalik, mati apa kabar? Ayo, haratan mahampas domino belak lawe maka betaruh apa kabar? Minta maaf haratan mangujat misalnya lawan Tuhan nang binin kada baik, mati apa kabar? Ada yang menjamin. Jangan dijadikan alasan dalil hendak maksiat Allah Ta'ala. Nah, ini orang nang kah Allah kehendaki. Tentulah kita nang dikehendaki Allah juga nang ka itu. Kada kalau baik nang bagus jadi gawe. Nah, Allah memberikan pintu taubat sebelumnya mati. Oleh sebab itu beruntung orang nang melaksanakan kifayah kepada ini pemuda. Nah, pada berabut orang memandikan, mengafani, menguburakan, rami mantar orang
suara tadi didengar sekampungan. Nah, malamnya ada nang pemimpi melihat pemuda tadi memakai pakaian sutra di dalam satu taman yang kada pernah ini ada taman itu. Lalu ditanyakan, makanya waktu di dunia bilang mau gawian kada karuan tampuh kenapa? Nah, jinya ulun bujur aja pang, selama 11 bulan nih mucil, bulan puasa tuh umpat berbuka aja di Masjid Baitul Taharah, umpat berbuka aja. Kita nang naran puasa nih kada tahunnya ya kalau binaliut ya hanyar makan jam 3 siang tadi, jam 5:30 hadir ke masjid umpat buka puasa, penggancangnya pulang makan, udah ada puasa, sembahyang tadi pang sudah. Cuma anda bila bulan Maulid dinya khusyuk memuji Rasulullah, membesarkan Rasulullah. Ketika hendak meninggal Allah berikan pintu taubat kepada unda, menyesali unda kenapa unda ini berdosa banyak benar, lalu unda bertobat dan Allah terima taubat unda, husnul khotimah unda. Barakatnya apa? Mengagungkan bulan Maulid Nabi, mengisi dengan salawat diperbanyaknya, menceritakan tentang Rasulullah dengan rawi Maulid itu tentang Rasulullah berdataan, itu jenang memberikan jalan taubat unda. Artinya ada juga tuh sabab mendapatkan taubat Allah Ta'ala dengan kebaikan. Jadi bukan karena maksiatnya aja, ada sebabnya apa taubat kita didapat tadi, mengagungkan maulidnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Terakhir penutup di antara akhlak Rasulullah itu adalah beliau luar biasa bisa menghargai akan orang lain. Ini penting lawan kita. Pernah suatu saat Rasulullah berkumpul lawan sahabat, setumat lagi lah MC lah, setumat lagi. Oh begitu deh kah? Ulun ini jarang berdiri. Oh ayah. Enggak. Jadi jar binian bujur aja kah bungas di gambarnya jar. Misalnya nih edit ya kalau. Terakhir ibu-ibu lah akhlak Rasulullah bagaimana menghargai orang lain. Pernah satu saat Rasulullah berkumpul dengan sahabat, berkumpulan, datang salah seorang tamu menghadap Rasulullah, ada hajat kayak itu. Nah, tamu tadi membawa buah anggur. Buah anggur tahu ya kalau kada dapang di hadapan sini anggur nah. Bawa guru menyinggung panitia aja nah, kada menyinggung, kada menyambat aja menyambat. Kemudian tamu tadi setelah bersalaman lawan Rasulullah menyurung anggur bawaannya tadi ke hadapan Rasulullah. Nah, akhlak Rasulullah diambil sidin anggur tadi, dimakan sidin di hadapan nang memberi. Kenapa? Menghargai tamu. Luar biasa gembiranya kalau bawaan seorang Rasul. Kita jangankan Rasulullah, lawan guru jana bahadiah lawan sidin makan di hadapan kita, kayak apa gembiranya hati kita. Itu Rasulullah menggembirakan akan tamu, akan orang lain, dimakan sidin sebiji habis pandir-pandir setemat dimakan sidin pulang. Nah, adat dan kebiasaan Rasulullah bila ada makanan atau minuman nang ada sahabat sidin kada mau makan sorongan, pasti dibagi lawan sahabat juga. Itu adab Rasulullah, perilaku Rasulullah. Jaka bahasa kita Banjar, kada hendak nyaman sorongan, pahamlah. Sepalih kalau yang penting seorang sugih biar orang kaya apa kah. Nah ini kada bagus akhlak nih. Yang penting seorang nyaman kaya apa kah, orang kada bagus akhlak. Jadi sahabat nih bertanya dalam hati juga. Nah tumben kada biasanya kenapa Rasulullah nih makan, jaka bahasa kita kada betawaran, jauh membariakan, menawarikin kada buah anggur tadi sampai habis anggur bawaan orang tadi. Kada banyak pang, kada nang sampai 3 kilo tuh, sedikit aja. Mungkin orang nih orang miskin lah, kada berduit, itu anak badia lawan Rasulullah. Tuntung tamu hajatnya selesai, bulik tamu tadi sudah, lalu sahabat menghilangkan penasaran di hati. Nah, ini hebat sahabat, jangan sampai ada waham atau suuzon lawan paguruan. Nah ini Rasulullah itu kan guru, zahir batin lawan sahabat. Sebab bahayanya
Jangankan taetirot menantang di hati, betakun aja kenapa guruku kayak ini. Namun orang nang bab salik bah durhaka ada murid nang ini, betakunnya kenapa guruku kayak ini, kenapa aja durhaka ada lawan guru. Ini nang khusus lah, menang guru-guru anu kada apa-apa, nang umum, nang khusus. Ya Rasulullah, betakun kami nah, kenapa ini kada biasanya pian makan anggur barian tamu tadi, kada bebarian lawan kami, pian makan seorang. Nah jadi jada Rasulullah, wahai sahabat kayak ini nah, nang pertama aku menghargai tamu tadi memakan anggurnya di hadapaninya, himung hatinya. Nah aku ketujuh menghimungi hati orang, itu sifat Rasulullah. Idkhalus surur, memasukkan atau menimbulkan kehimungan hati lawan saudara seagama, ganal pahalanya. Menghimungi orang tuh ganal pahalanya. Kawan kita belum kawin, kita banyak duit, kita kawin akannya nawal ikam kawin nah, pilih jabinanya nang mana, nang itu jat, nah aku jagin tabungas ya, nah ini nang handak kalinya ya kah, bahaya kawan nang ini semantang sugih sakahandak ya. Nah jadi jara Rasulullah, tahukah ikam ketika aku memakan anggur nang itu masam rasanya, rupanya nih menungkar atau memutik kada marasai kalau berdahulu, langsung dijulung lawan Rasulullah, masam. Jadi ya Rasulullah, aku masih kawa menjaga kada ubah, muha kada ubah, kada merangut, kada nang apa masam ya masam. Amun sampai aku julung lawan ikam, aku takutan kalau pina ikam kalapasan. Muha ubah muntung tepandir masamnya ngene, tersinggung orang tadi. Oleh karena itu ya Rasulullah, biar aku nang menyandang ikam akhlak kada rusak, inya hatinya kada tersinggung. Jaka dijulung Rasulullah, masamnya bisa temuntung tak keluar ucapan kayak apa kita nang ada orangnya nih. Nah itu akhlak Rasulullah, menghargai orang lain, bagaimana menggembirakan akan orang lain. Ini yang perlu kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari kita, bahwa kita ini manusia makhluk sosial, yang makhluk sosial itu memerlukan akan orang lain. Kita kada kawa hidup sorongan, kada kawa hidup sorongan kita. Ini kada samantang jaga ulah sakahandak hati. Jadi jar kawan wanita lalunya di kampung maharu-haru, mun mati kayak apa kena, bah mati terserah buahnya lagi kena kayak apakah. Nah kada kawa. Kita makhluk sosial memerlukan akan orang lain. Jadi mudah-mudahan kita bisa mencontoh dari akhlak Rasulullah, menghargai akan orang lain, menggembirakan akan hati orang lain dengan perkataan kita yang lemah lembut, yang baik, akhlak kita, pribadi kita yang baik. Sungguh beruntung orang yang apabila orang itu dicari ketika tidak ada dan digembirakan ketika inya ada. Orang tuh nahimung bila kita ada, bila kita kada ada orang mencari, mana Haji Ahmad? Nah, ya kah kada kelihatan garing kasih den. Kenapa? Bila Haji Ahmad ada, inya nang bayari makan. Ya kah? Himung kalau orang apa aja nyaman naon sidin. Nah, jadikanlah kita khairun nas anfa'uhum linnas. Terakhir, mudah-mudahan kita berdatangan dengan barakat mengadakan peringatan maulidnya Nabi SAW ini, Allah menjadikan kita, ahlu bait kita, zuriat-zuriat kita, orang yang benar-benar mencintai Rasulullah, dan kita pun dicintai oleh baginda Nabi SAW. Mudah-mudahan kita berdatangan selamat dunia akhirat, kabul segala hajat, amin ya rabbal alamin. Ulun ampun maaf bila ada kata-kata yang kurang berkenan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Minta ampun, minta ridwan, minta hal berataan. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Wa'fu anna ya karim, wa'fu anna ya rahim, wa'fu anna ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna
ونكوننا من الخاسرين اللهم نسألك السلامة في الدين وعافية في الجسد وسلامة من كل إثم والفوز بالجنة ونجاة من النار واكتب لهم السلامة والصحة والعافية والغنيمة لنا ولوالدينا ولمشايخنا والعابدين الحجاج والغزاة والزوار المسافرين في برك والبحر من وقناهم شرور الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا ويسر أمورنا وارد بقلوبنا وابداننا وقضي حاجاتنا وقضي حاجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم minta ampun, minta ridha, minta halal dan menghadap kepada Ta'ala. Alhamdulillah. Terima kasih kami ucapkan kepada Tuan Guru Haji Adi Rahman. Kemudian kita masuk acara yang terakhir yaitu penutup. Marilah kita tutup acara ini dengan bersama-sama membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Hadirin sekalian, mudah-mudahan apa yang telah disampaikan guru kita tadi sedikit banyaknya bisa kita amalkan dalam keseharian kita. Ulun pribadi mewakili seluruh atau segenap panitia yang bertugas memohon maaf yang sebesar-besarnya apabila masih ada kekurangan dan kekhilafan dalam acara hari ini. Demikian yang dapat kami sampaikan, kurang lebihnya kami mohon maaf. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.